Siman di Archivo a habri cu un bishita di grupo di Funari. Pa asina nan tambe bin un rato wak un tiki di nos historia y conta nan tambe di locual ta e campaña di 3C. Nos kier colecta informacion, p'esey nos mester pueblo pa trece esaki akinan na Archivo Nacional pa asina nan por wordo conserva y pa nos tur por haya conoce e informacion einan. E invitacion mas cu claro ta pa djasabra awo pa asina dia 11 di juni trece bo informacion akinan. Ful e siman aki ta bai tin actividad, nos muchanan tambe ta bai ta akinan, nos muchanan di scol, ta bai tin un conferencia internacional, pero djaweps mes ta e dia di archivo, caminda nos tambe ta bai bin trece informacion akinan y djabierna pa e departamentonan di gobierno tambe ta bai tin un lezing special pa cu informacion ariba importancia pa por conserva e informacion sigur Na e momentonan aki di e periodo di digitalisashon. Pues un siman kompleto ku ta pa den konekshon ku Dia di Archivo i invitashon un biaha mas pa djasabra awo 11 di yüni trese bo informashon. Nos kier kolektá paso nos mester konservá nos historia pa nos tur por konosé esaki.